Падвойны скок не знайшлі. Мабыць, тут дадуць. Это. Бляха, стреляются. Да блять. Я уже забыл, что они стрелять могут. Бляха, ну колькі вас тут така буде? А вось з гэтымі я уже не умею драться. Гэта уже трошки хутчэй. Ну, карацей, я зразумеў, гэта арэна цытадэлі менавіта з гэтымі самымі, з пілігрымамі. Ці гэта не пілігрымы? Як яны завуцца? Пілігрымы гэта? Жыхары цытадэлі? Не, гэта не пілігрымы мусіць быць. Не ведаю. Я ў гэтай тэрміналогіі трошки не разбираюсь. Так, добра, что мы возьмем? Мне хочется взять Диду. Диду мне хочется взять. Не ведаю, навошта, мне хочется. Не падаецца, яна тут будзе файна выглядаць. Диду взяли, гэтае, ну, все астатняе добра. Можна гэтых будзе першых хутка пазабіваць дзідай. Бляха. Ну я это самое, я уже. До самого конца бежит, дурная. Серьезно? Такий ты человек? Хочется их хутка забить? А я тогда только за одним сачу, другими, здаецца, здалёка, а потом ён херак і забіў мяне. Да бляха, навошта ты падскочыў? А я забыў, што ў мяне не та атака. А ў сэнсе памёр? У мяне ж 6 жизняў было, у мяне ж да халеры яшчэ мусіць быць здароўе. Дзе памёр? Бывае. Серьезно? А ў сэнсе? Да я ўправа адскочу! Михась, давай трэба трошкі асцярожней неяк з імі. Трошкі асцярожней. І давай усё ж такі гэта самае не рабіць, ух ты, з гэтым Дзіда, яно не працуе проста. Ты не ўмееш з ёй гуляць, вось. Калі б я ўмеў гуляць з Дзідай, я бы гуляў з Дзідай. А так, гуляй са звязваннем гэтым і ўсё. Гэта самая ультыматыўная штука ў гульні, якая ёсць. Б'е заўсёды. Трапнуў в цель. Працую всегда. А я утек. Ну, блядь, ну. Не достаю заўсёды, вось, блядь, ухиляются от моих атак, задёбли. Михась, гэта проста арена, проста вазьмі да прайдзі яе. Ну вот что ты тут така пакутуеш? Бляха, ну на якой незручнай адлегласці трымаецца, ну. Падскочыў, навошта ты падскочыў? Ну, блядь. Я ўправа націснуў. Да, блядь, ну я ўлева націснуў, ну, блядь, як зачому гэты дашні ў той бок? Сука, пачыніце гульню. Серьезно? Блять, пачыніце гульню, даш зрабіце ў той бок, куды я націскаю, ну. Адна халера ў гульні, блядь, даш не ў той бок заўсёды, заўсёды даш не ў той бок. Ён спрацоўвае не ў той момант. Я вось яшчэ на кнопку не націснуў, я толькі да яе дакрануўся, яно ўжо спрацоўвае. Тут трэба, ну, каб я напрацоўваў не на 0% на націсканне на трыггер, а дзесьці на 30, 50. Вось у чым справа. Гэта хіб разработчикаў, распрацоўшчыкаў. То, што яны не ўлічылі, што гэтая кнопка мае адсоткі націснення. Працоўвае на 0%, сур'ёзна? Да, блядь, бей яе, бей, бей! Сука. Пиздец. Заціснулі з двух боков. Да, блядь, дайте праскочыць праз цябе, ну. Блядь, толькі гэтак мне не хапала, ёлку. Да, блядь, отчепитесь. Polaris. Terra. Polaris. Добра, што тут ёсць дзе пабіцца, а я не дурны. А вот і бос. Пизда мне. Пизда мне. Ты кто такие? Ни холеры себе выбухнуло. Угу, то бок, ну, не, ну вось. Бачыш, вось гэтыя з жукамі, яны мне пока падабаліся складанымі. Просто складанымі, з імі было немагчыма біцца. Настолькі яны мне складались. Але тут уся фішка ў тым, што там не было месца, дзе біцца. А тут у тебя ўся арэна, ты просто пад іх заходзіш, і ўсё, яны табе нічога не могуць зрабіць. Бесячие тут толькі манасмокі. А все астатнія, в принципе, добра забіваюць. Бля, ты. Ну, скотина, ну. Просто скотина. Один меня забил. Пакуль я звяртаў увагу на іншага, гэта ўсё меня забіў. Ну, блядь, ну чаму? Ну, блядь, тут ты бачыш, некуда уцякаць. Нема куды, ўсё, месца скончылася. Месца скончылася, ўсё. Ага. Бачу, он меня ударил и помер. Серьезно? Ты при себе перебил? Як он меня так зачапіў? За спину себе закинув. Нейкім чынам. Гульня. Не рабі так, калі ласка. Ну серьезно? Бляха, скотина, всю ману мне просрал, блядь. Ублюдок. Ноль глядачоў. Догуляліся. А что не так? Что не так сегодня? Сегодня няма пакутаў ці што? Што вам не падабаецца, хлопцы? Напишите, калі ласка. Все цудоўна, все ёсць. Тут все на месцы, все на месцы. А піша 0 глядачоў. У меня такого не было. Мабыць, нешта зламалася, просто так вы не глядзіце, я просто хвалююся. Да малой, ты помрешь ці не? Можа, у твіча зламаўся. Бо я бачу, што нуль з галоўнага экрану. Ну так. Нешта зламалася, мабыць. Цалкам можа быць. Я, дарэчы, забіў. Ты бачыў, я забіў таго монстра, пачварыну гэтую. Вось гэту, якая тут така була. Дзе ён тут? Вось тут така була, карацей. Я там на другой фазе, яна меня толькі два разы пашкодзіла, карацей. Я просто ухилился от усіх атак на другой фазе. Брат Мазер, так. Я є. Да бляха, не бей меня, коли ласка. Куди мешок скрадаєш, дурниця? Тихо, тихо, тихо. А пасля перемоги дали что-нибудь? Дали только вока, а потом гроши. Лело. Только гроши, короче. Vector. Polaris. Olero. Polaris. Olero. Да бляха. Terra. Да не, ну блять, ну дайте полечиться, скотина! Полечиться дай! Polaris. Дали, карацей. Вось я не памятаю, які менавіта. Вось гэта, напэўна, на 220 пацерак. А, там яшчэ 340 было, то бок там 540. Ключик каштуе 650. Ты отбиваешь 530 10. 550, карацей, ты отбиваешь. І яшчэ табе даюць стрэльбы. Я забыўся, што даюць яшчэ. Гэту сам мне падалося, 200 я там надзеў. Даюць вось такую стрэльбу. Розовый Кэнон. Гэта вось у гэтай. Я думал, 200 мне вернули. Не, вернули еще ж гэтую на 340. Итого 550, ну, короче, 550 плюс пушка. Цалкам ключ отбивается. Ах, ти що спину б'єш. Грошики приємно, так. Да, блядь. У меня было 5 здоровья, куда оно все поделось? Гэты шелковый подвес снимаете, что при касании? Да, блядь. Polaris, Polaris, Vector, Да, блядь, ну. Я зноў з муху прилетела адкуль. Ола, Elena, Ну што, я памёр з-за таго, што гэтая скотина запусціў муху гэтую шлыпаную. Скотина. О, ужо адзін глядач ёсць. Цудоўна. Капец. Ну запускаюць муху, не даюць палячыцца. Ну як так? Я до босса хочу дойти, хочу попробовать зомбиться, но. Отцепить еще, бляха. Цудоўна. Прайшла серыя. Olena, Olena, Иди ты нахрен со своими мухами, бляха. Olena, Vector, Бляха, не пускай ты сюда. Polaris, Блять. Ну такі ж просто тады браў, забіваў, што просто знізу стаяў. Зараз муха за мухай прилетае. Адкуль? Не было такога раней. О, два глядача. Серьезно? Вот серьезно? Я в паветра схаваўся, блядь, чтобы ты там до меня не лез. Так смешно деда прилететь, покуль лечился. Ни холеры себе. Elena. Volare. Ola Elena. Gitera. Ola Elena. Polaris. Polaris. Ola Elena. Gitera. А вось я бляха, муха. Polaris. Ola Elena. Vector. Ах, не палячыўся. Блять, а ты иди, да иди ў той бок, дай. Сука, заціснуў до аднаго боку, не даеш паглядзець, што ён робіць вообще, ну. Капец. Як я навучуся з табой біцца, калі ты мне не даеш паглядзець на вот твои атаки? Стаў з аднаго боку і стаіць. Это, блядь. Да, блядь, ну навошта ты ўзад отлетела, ну? Бля, заціснулі як, а? А у боса шмат здароўя там, ака? Угу. Адразу діду. А як так? Блин, я вось не ведаю, сёння скончыць гэту арену. Трэба сёння скончыць, бляха, але я нават не ў сярэдзіне гэтай арэны. Я до боса всего 23 разы дайшоў колькі. Не шмат, карацей. Да не ў той бок, бляха. Только наскоки не ў той бок, блядь. Што, здолею сёння прайсці гэту арену, як ты думаеш? Ці гэта будзе прыхода на 5 гадзін, як на папярэднім стрыме? Ну сур'ёзна? Як ён так высока заскочыў, ну? А вось не спойлеры, калі ласачка. Я лічу, што гэта босс. Ну вось на гэтай арэне. Там потым выходзіць, вылазіць такая велізарная пачвара і забівае мяне. Я нават прыём яе не паглядзеў. Ці я з ім біўся ўжо, я не памятаю. Трэба паглядзець, ці біўся я з ім. Мне здаецца, што не біўся. Вось больш за гэтую пачвару нейкая. Больш за гэтую. То бок я з ім не біўся, здаецца. Вось выглядае прыблізна вось так, але больш за яе. Я з такой не біўся. Але імя ў яе нешта быццам бы і няма. Задёбли яны мне. Лечиться не давать. У меня уже руки болят. Добра, што мы пацеркі ўсе ў гэтае самае буся перарабілі. Звязкі. У каралей. Да ну! Я уже с гэтымі развучыўся біцца. Я іх тады просто на раз-два забіваў. Вот серьезно. Серьезно? Да можно ударить по кому-нибудь. Polaris. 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 Здароўя не хапіла. Не хапіла трошкі здароўя. Бляха, дрот гэты вісіць. Не хапіла трошачкі здароўя. Вось калі было б здароўе, гэта самае, перамог бы. Вось гэта выбухнуло нешта. Да серьезно? Я не бачу, що ще з двох боків з'являються. Каб ти коли я до одної чекав, у другую трапляв, ну. Чому я розпочався битися з ними? Я стомився, мабуть, просто. Пасля гэтага потужнага бою. Серьезно, вось? Не дал полечиться, да? Ola Elaine Polaris. Ola Elaine Gitera. Lena. Polaris. Lena. Gitera. Vector. Polaris. Lena. Polaris. Lena. Лети сюди, бляха. Gitera. Polaris. Да бляха, лети сюди. Ай, не хапило одного удару, ну серьезно. Да я ударил, ну. Да, блядь, ён яшчэ высока падскочыў. Оу, выбух. Бляха, вось гэта яго высокі скок. У яго ёсць высокі Бляха, ну трэба неяк зразумець, як з цим біцца. Аб'юзіць высотой не атрымаецца, у яго ёсць высокі скок. А як тады? Бляха, навошта я к нему вплотную стою? Я думаю, ён опустится вниз, я по ему дзюбану, ага. Дзюбанул ён по мне. Да я уцёк ужо. Да я зноўку уцёк ужо, ну. Не паспяваю уцекчы. Я уже націснуў бегчы ад гэтай атакі. Elena. Hola, Elena. Polaris. Polaris. Elena. Блять. Polaris. Vector. Polaris. Hola, Elena. Polaris. Так, три здоровья, не шмат. О, я поспел ударить напрямую. Блять. Да блять, ну. Бляха. Ау! Ну трэба было по голове ему дать. Ну что ты зрабіла, Хорнет? У яго, здаецца, не мусіць быць шмат здароўя. Ён мусіць хутка памерці. А вось колькі ў яго здароўя, гэта пытаннечка. То хоць справа ў тым, што ў яго здароўя шмат больш, чым у мяне. Мабыць, яго атрутай закідаць. Да ударь ты по ему, бляха, ну. Ну ударь ты по кому-нибудь. Сука, б'є мимо, блядь, ну як так, ну? По гэтаму не патрапіў, по гэтаму не патрапіў, по гэтаму не патрапіў, бляха. Б'е мимо, нахуя ты б'е мимо? Ты по ім бей. Бесить. Да блять, ну дайте полечиться, ну. Серйозно? Ось так високо ти заскочив? А навушники чому отучились? Гэта альбо ноут собы, альбо картка захопа. Olena, Polaris, Polaris, Vector, Polaris, Olena, Olena, Ну блять, ну нахуя ты эта муха з'явилася тут, так ну небо ж. Я ж поглядел, ні одної мухи нема, ну. Gitera, Думаю, ну можно полечиться. Olena, Vector, Ola Elena, Все, без здоровья знал, куда его пришли. Угу. Догнал, блядь. Можно хоть с разбега ему бить, але ось он догнал. Пожадничал один удар я чи що? Ці я далеко був, коли б чи почав. Не ведаю, в чим справа. Бляха, не пераскочыў. Вось, я ж кажу, проста набег на яго б'е, усё. Яшчэ. Гэта не ўсё. Гэта не бос быў. Да бляха, колькі вас тут така? Ідзіце ў дупу! Бляха, яшчэ і гэты прыйшоў. Ну, блядь, ну я не могу за одночасово с двумя биться, ну ёб твою мать! Був би літаючи, хоча б зрозуміло було, ну. То бок пасля боса яшчэ дзве хвалі, гэта мінімум. А там яшчэ колькі невядома. Ну што, яшчэ гадзінку пазакрыпляем? А так nice try, nice try. Атака со спины — это подло. Мабыць, мне гэта пастка потым спатрэбіцца. Ну, яе нехта патрапіў, гэта ўжо не дарма выкарыстана. Olera. Polaris. Ola Elena. Polaris. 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 Vector. Olera. Ola Elena. Polaris. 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 Бляха, навошта? Ну давай памрэм яшчэ на гэтым, ну. Да блядь! Ну ёб твою, ну! Колькі здесь гэтых хваляў? А ты чаму не скокнуў? Блядь, ты будешь по ему бить? Да вот ладно, ты хоть разочек по ему, ну, блядь, ну ёб твою мать, ну. Б'ешь, б'ешь, все без толку, все мимо летить. Да як не достал-то, ну. Ну, другий бок, дурная. Polaris. Polaris. Tixera. Ola Eleno. Ну, блядь, ну посмотрел же, что муха не летит, ну. Polaris. Olena. Ola Eleno. Polaris. Одна помилка, ты помилився. Ну не летела ж муха, ну можно ж было полечиться. Ну, блядь, ну ёб твою мать. А чакать нельга было, бо калі з двумя, то одна муха прилетить. А у тебя здоровья не то трэба полечиться. Трэба ризиковать. Polaris. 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 Ola Eleinu. Блять. Polaris. Olena. Та, блядь, трэба было пачакаць проста. Я бы палячыўся зараз. Ola Eleinu. Polaris. Ну, блядь, ну ёб твою мать, ну заебал ты! Polaris. Сука, иди нахуй со своей мухою, блядь! Пиздец, долбоёб! Де бачиш, лечуся, не пускай в меня муху! Пачакси! Да, блядь, я шутю! Вітаночка, що ти тут такого в повітрі забив? Ёбаный павук. Да, бля, серьезно? А другі дабег ужо, каб дзіду мяне кінуў. І не гледзячы на тое, што я яе адбіў, ён мяне ўсё адно ударыў. Серьезно? Скотина, ну. Достал. Дотягнулся. Да дай ты прости, блядь. І два рази. Два рази одну і ту ж атаку робить, ну. Polaris. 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 Tera. Та, блядь, удар по йому, ну. Лети выше, скотина, ну. Polaris. Выше лети, бляха. Polaris. Polaris. Да, блядь, сколько здесь ваших мух, скотины. Да, блядь. Не законтролю их одразу, все, гаплик. Кіно от часом добре під них становишся, а часом не настільки дрянна позиція, ну. Бляха. Вітуса, а ти контроль, ти ж кіберкотлета. Так, я буду контролить. Все, буду контролить. Ага, яка чудовна мана все мимо. Да бляха. Выше полетишь, не? Как я под тобой пробег. Не хочу. А што ў мяне, стрым-элемент зламаўся ці што? Я яго выдаліў, я не магу распампаваць яго ўжо. Усё, гэта было. Чакай. Што гэта? А, яму слова «халера» не падабаецца. Ці што яму не падабаецца? Я думаў, ты з рэйдам прыйшоў, а тут. Не, я яго выдаліў, бо бляха, ну. Мне на гэта было больно глядзець. А вы што, ужо намаляваліся? Я зараз вось на гэтай арэне добра пакутую. Што ж ты нарабіў? У меня есть на ютубе два цудоўных відэа пра пакуты. Там 3 гадзіны відэа, я спрабую забіць гэтую суддзю. І 3 гадзіны Крыло пусткі таксама. Можаш насалоджвацца. Там было 5 гадзін гарэння майго пукана. Да отчепися ты, бляха, ну. Polaris. Vector. Lena. Polaris. Lena. Да блять, ну полетело назад. Амаль 6 гадзін суцэльных Міхась лаецца на ябаных мух. Так, прыблізна гэта там было. Я сёння там гадзінку яшчэ палаяўся. Толькі я сёння быў адпачыўшы. Але якое яскравае, шчырае гарэнне. Так. Вось у меня тут така зараз таксама ёсць ёбаныя мухі. Насалоджвайцеся. Ну, вось туды яго. Опа! А ты што? А? Ну, бляха. Хлопцы, давайце неяк по одному. А, всё, я помираю, да? Тут трэба рэзаць, а там быў стрым ад пачатку і до конца. О, вітанкі, вітанкі, рэйд. Бляха, ну всё, я памёр. А, забивает. Иди сюда, почварина, бляха. Polaris. Polaris. Titera. Vector. Titera. Lena. Мне ж было. О, вітанкі, вітанкі, пані Біляш. Музыка пайшла. Цудоўна, цудоўна. Дабыў скок, хутка набыў. Не здабыў я дабыў скок. Я не ведаю, дзе ён. Біляша Міхас выдаліў смачны стрым гарэння. Біляша, ты з гэтымі ворагамі білася ўжо? На гэтай арэне? Ці ты тут таксама не была? Я проста не ведаю, куды ты пайшла. А во што ты, Біляш, сёння гуляла? Мне што, у цябе сёння? Ты, здаецца, пазней за мяне пачала, ці што? Кароценькі стрым сёння быў у цябе. Ці я гэта ўжо затрымаўся проста. А, Overwatch, зразумеў. Тады да, тады, мабыць, і кароценькі. Отдай шок, скотина! Да бляха. Не, ну гэта не выглядае як пераможнае. А мабыць. А вось калі возьму і перамагу зараз. Solaris. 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 Hola Eleno. Solaris. Olea. Хопі там знізу мухі лётаць. Hola Eleno. Адпачывае чалавек. Да блять. Hola Eleno. Даю. Kitera. Мухи! Не бесите меня. А ты на гэтай арэне дакуль даходзіў? Я вось пасля вось гэтага краба яшчэ дзве. Я не ведаю, колькі тут усяго хваль. У яе сёння стрым быў без гутаркі. Ага. Цікава. Бляха. Не ў той бок! Да блядь! О, як гэта ён па мне не патрапіў у яго хітбокс. Вось на гэта я паміраў. Да. Вось так, вось прыблізна вось так. Таму што тут адзін на падлозе бегае, і двое ў паветры. І трэба і паветра кантраляваць, і гэта, і падлогу, і зямлю. І мне нязручна трошкі. І нарэшце мне трэба было палячыцца, а я гэта самае. Іх забіваў. А што ты так нізка? Ляці вышэй. О. Зноўку нізка, ну. Як з ім біцца, калі нізка? Я не ўмею. Мне вось гэта адзін вялікі краб не забівае, бо ён адзін. А гэта з усіх бакоў набегаюць, і ўсё, і гары дупа. Блях, як ён больно б'е. Ага. Ой, я гэта месца памятаю. Вот, а тут так і было. Цудоўна. А ты гэту мелодыю взяла толькі? Бляха, дзе есть мапа? Ты гэту мелодыю взяла? Так. Так ты учора казаў, учора, у панядзелак казаў, што ты толькі одну мелодыю знайшла, вось гэтую, так? А, уже дзве. Гэтую і якую яшчэ? І, напэўна, вось гэтую, якая ў вершыні. Справа знізу, вось гэтую ўзяла. Вось гэтую. Я сюды хадзіў, брадзіў, а не знайшоў, як туды прайсці. Сюды мне падвойнага скрока не хапае, тут зачынена ўсё. Не ведаю, як туды прайсці. Вось гэтая самая простая была. Тут такого The Forum. Не знайшоў таемны ход. Мабыць, не знайшоў. А куды я йду? Зато я знайшоў пацерка стрэл. Во, які. Можна 80 разараў яго зарадзіць за один засест. И пойти по всем стрелять. А 80 разараў, разынак, разараў. Пацерак, карацей. А, няма звязкі на 80. Есть на 60 толькі. Бляха, што я кінуў? О, ён блок паставіў, бачыў? Гэта быў такі ідэальны скок. Ад сцяны прям яго ён взял, блок паставіў. Olelo. Olelo, Olares. Olelo, Olares. Vector. Olelo. Ah! Yeah. Ola Eleno. Olelo. Vector. А мне нешта не зайшло, ён слабы нейкі. Да я такі яго нават не спрабаваў, у меня столькі мне разынак, кажу. Як яна называется? Пацерак жалко. Разарыяў. Гэта не блок, гэта парыраванне. Калі ў яго, ну, гэта не парыраванне, гэта блок. Парыраванне — гэта калі ты адказаць нічога не можаш, а ты можаш уцекчы. Люся такое таксама рабіла. Бляха, сутикнувся з ними все ж таки. Та бляха, помрите хоч один з вас, ну бляха, ну. Ідіть у дупу. Люся такое таксама рабіла. Якая Люся, што рабіла? Я нешта не згубіўся. Так. Ну, гэтая пані, якая ў белым. А, Лейс. Карункі? Навошта ты подскочил, бляха, яшчэ ў сад меня штурхнул. Ох. Ну, бляха, здаецца, перед самым фінішам паміраю. Ці там яшчэ два краба будзе адначасова. Вось тады будзе дупа. А, Люсі каронкі, короче, рабілі, блок ставілі. Бля, хоць. Я не люблю, калі з спіны б'юць. А ну я перескочу вас. Вось люблю, калі вось так атрымліваецца. Бляха, не пошел. Не пошел бы ты в дупу со своими мухами, блядь. Столько шмат у меня здоровья было, на мух и не смог забить, ну. Причем я по этой мухе ударил, все одно пошкодження отримав. Бляха, чому я з лівого боку, я з правого був? Що, я куди-то шипи кинув, чи що? Що відбулося? Чому мене раді не спрацювало? Я натиснув R1, що відбулося в гэты момент? Я на шипи кинув. Здається, пастку ось гэту верхнюю. Бляха, ну. Серйозно? Гэта не тое, што я хацеў зрабіць. Я ж подскочу. Давай. Да блять, я націскаў R2. Да не затискай ты меня близко до стены, калі ласка. Я ў один бок перайшоў, ён до меня уперед. Я ў другі бок перайшоў, он до меня уперед. Я хочу дистанцию трымаць. Я для того через тебе перескокую, каб ты до меня наближался. Скотину. Да, бля. Трэба, карацей, скончваць гэта. Да я перескочил. Угу. Подманула. Иди сюда, скотина, бляха. Да блять. Не, ну коли без здоровья тут биться, то так. Да подлети ты ближе, ну! Ну, одно здоровье зосталось, чудовно. О, заебище. Та от інший бок. Блять. Я спать, поспехаў. Дабранач, дабранач. Дзякую, што завітала, дзякую за рэйдзік. Прыемнага сна. Я яшчэ, мабыць, вось спробую дзве-тры паспрабую да скончу. Нешта я стаміўся таксама. Адразу ў пастку, ну. Ну, гэта не сур'ёзна, гэта і блізка не тое хрэнне, ты стрым. Такі стрым страцілі. Я проста на тым стрыму вельмі шмат мацюкаўся. Толькі таму я яго і выдаліў. Да ў сэнсе! Да, блядь. Патрапіла. Куды ты ўцёк? Павучок. Olena. Olena. Interno. Laros. Olena. Vector. Olena. Polaris. Olena. Laros. Laros. Да ты отойди, что ли, не? Не заціскай мне до стены, крошечка. Блять, заціснуў. Скотина. А да иди далей, бляха, ну. Ну я не могу так близко биться с тобой. Блядь. Что вы стоишь, ну? Пиздец. Прастору дай мне. Я ўсе папярэднія разы, што з ім біўся, у меня заўсёды была прастора. А зараз стаў стаіць, не дае месца. Блять. Ну файна, што ўсё было, ну. Так а вось, ну, ёсць месца, ёсць, але вось у папярэдняй бойкі я таксама праз яго пераскокваў, і ён усё адно да мяне шчыміўся. Прастора тут цалкам файна, тут хапае месца. Блять. Дзіда гэта прилетела. Один раз не полечишься, и тебе гаплык. Да бля. Бля, не ў той бок. Да не ў той бок! Alvaros! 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 Колькі гэтыя мухі б'юць? Адзін? Такое адчуванне, што яны ўсё здароўе ў мяне здымаюць. Ну, сплешайтесь, ну. Не хотят сближаться, ну. Што лячыўся, што не лячыўся. Ага, цудоўна. А ніхто да мяне не падляцеў. Вітанкі, вітанкі, каточак. Ти прийшов, значить, зараз пройду. Так, асцярожна, сочым за мухамі. Ола Элейн. Вось зараз ёсць прастора. Ух ты. Я бы сказаў, нават шмат прасторы. Вось гэта ідэальная прастора. Не кидайтесь какашками, калі ласачка. Больше никого не трэба, не трэба никого, блядь. Блядь. А! Вось калі б я на падлогу упаў, а не на, блядь. Вось калі б я на падлогу упаў і гэта націсну, я думаю, я на падлогу упаў. А я за сцену зачапіўся і ўлева націснуў. То я б палячыўся і іх забіў бы, бо яны павольныя. Ну гэта ўжо было блізка. Гэта ўжо колькі, якая хваля была? Раз, два, три, чатыры, пять, шесть, семь. Восьмая хваля ўжо была, так? Ці якая? Як вы там гулялі, што у вас новага? А колькі ўсяго хваляў? 10 тут така будзе? Та щось такое, задушився в жахастику, ага. Але хоч чилово у фазму побігали. Добре, добре. Треба полечиться. Эх, не перескочил. Бля, не той кнопку натиснул. Серьезно? Так, зараз буде складано. Помер. Сколько вже б'єтеся? Години дві. Години дві, здається. До восьмої хвалі вже дійшли. Ті якої? Полічите хто-небудь хвалі? Ось гэта першае. Першую не прайшлі. Было б у меня больш здароўя. Я не ведаю, тут у гэтай гульні трэба, можна назбіраць 10 масак ці колькі. Мы пол гульні, здаецца, прайшлі, толькі одну маску знайшлі. Ну, цудоўна. Ну, хоць не рабі так, калі ласка. Ну ўсё, мы памерлі. Olena. Polaris. Vector. Olena. Gitera. Gitera. Polaris. А можа і не. Ola Elena. А, ну да, памерлі, памерлі. Бляха, як так атрымалася? Было поўнае усё і памерлі. Гэта у меня гэта высмактаў увесь шок і яшчэ два пашкоджання атрымаў. Может быть, не варта было стоит цвик тыкать. У меня не цвик, у меня ж иголка. Цвік гэта ў полага рыцара. Ці ў парожняга. Як вам больш падабаецца. Ага. Ну давай. Блять. Ну все, каплык. Polaris. Olena. Gitera. Да блять, ну якая холера. Ola. Прилетела злева муха. А я забылся полечить. Сколько тут хвалил было. Это мелочи великі. Як казав Пактос, я б'юся, тому що б'юся. Так, я б'юся, тому що б'юся. Менавіта так. Возьму зараз пацер кастрел, всіх застрелю, ну. Гэта будзе каштаваць мне мільён даляраў. А можно ударить разочек, не? Ну просто один раз ударить, ну так, по пришпилу. Типа я тоже бить могу. Блять, яке ты тупая, ну. Какая она тупая. Я спать, добраніч, добраніч, Арч Потейто. Дякую, що завітав, дякую, що поглядів. Дякую за те, що забавляєш глядача. Дякую, дякую. Радий, що вам подобається моя гаряча дупа. Ці сюда, бляха. Хлопча, мне бы полечиться. Не, няма такой опции. Не перадугледжана, зразумеў. Не сёння. Ну куда ты улетел, бляха, ну? Цудоўна. Забей яго без пашкоджання, ага. Ola Elena. Polaris. Ola Elena. Ola Elena. Chitera. Ola Elena. Silvano. Я вам что, клоун, ці што? Chitera. Vector. Да бля. Да бля. Чаму ён так нізка лётаў? Да блять. Да не ў той бок. Я ж націскаў. Магічак, а ты на якім геймпадзе гуляеш, дарэчы? Ці ты на клавіатуры гуляеш? На чым ты гуляеш? На Steam Deck. Ага. А ў яго вось гэты ніжні трыгер, на які даш. Ён, ну, ён цалкам націскаецца ці, ну, там, ну, не, есть ступені націскання там. Моцна, не моцна націснуты. Здаецца, не, цалкам націскаецца толькі, да? Просто глядзі, якая справа. Яны зрабілі даш на Хэтэк 2, але яно, ну, спрацоўвае, толькі калі ты палец на яго кладзеш. Мне здаецца, яно мусіць працаваць, калі ты вось на палову дзесьці апусціш, а яно адразу спрацоўвае. Таму я вось шмат памыляюся з-за гэтага. З-за таго, што яно адразу спрацоўвае, а не тады, калі я лічу, што кнопка націснута. Бляха, у верхний мяч штурхнуло. Дайте пройти. Отошел. Polaris. Chitera. Ola Elena. Ola Elena. Polaris. Vector. Elena. Бляха. Бляха, ну сур'ёзна. Дай я на той бок пройду. Да бляха, сур'ёзна. Да я утек. Ай. Ну бля, ну я ж его умею забивать. Дистанцию, дистанцию, что мне не атрымліваецца дистанцию трымаць. Калі падабраць добрую дыстанцыю, так я зусім без пашкоджанняў праходжу. Бляха, я не бачу. Я є. Ну, хопіць кидаться, ну. Ти до меня лепей лети. Та не у той бок ти стрибаєш, ну. Добре, ще полгодинки гуляємо, все, і схопить на сьогодні. Ну, бляха, стає гульня все складанее і складанее, складанее і складанее. Ось гэта третя хваля. А в сенсі не достал. Леха, ты долго будешь от меня улетать? Вось не забил яго адразу, и все, получаю дупу. Помри. Не забил адразу, помри. Два разы промазал прямо, серьезно. Я побач з ім націскав. А я надлетал узад. Скотина. Я нават не прасоўваюся далей. А ну можна вышэй трошкі скокнуць. Бляха, ну. Ну ты ж был тут, так, ну. Да, блядь, вешок просрал. Relera. Ora Elena. Chitera. Polaris. Chitera. Polaris. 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 Chitera. Vector. Polaris. Давай, зараз тримаємо дистанцію. Цудоўна. Это занадта дистанції. Не ў той бок, ну блядь, ну ёб твою мать, ну я хотел перелезть праз яго. А, я стаміўся, што? Я ўжо стаміўся, я не магу. А босс-то простый. Да серьезно? Он забил. Як я стомився уже, господи. Сколько мы тут такого уже 3 годины сидим, то? 2,5. Да блядь. Да хопіць дзідамі кидаться своими. Скотина, дай по тебе удару. Во, наконец-то биться пачалі. А можно на стену залезть, калі я на стену лезу, ну? Polaris. Polaris. Gitera. Polaris. Gitera. Polaris. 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 Vector. Polaris. Yeah. Да блять. Заціснуў. Я вось калі ў яго заходжу. Паміраю. Проста ў яго заходжу. Я не мушу атрымліваць гэтых пашкоджанняў, але я ў яго захаджу. І ўсё. Ён меня нават не б'е, я проста сам у яго захаджу. Не дацягнуўся. Vector. Vector. Gitera. Lena. Hola Elena. Polaris. Gitera. Laros. Да вось зноў у яго зайшоў, ну. Да не ў той бок! Да, блядь. Ну так кідаюцца з гары, ну. Адзін унізе стаіць, а двое з гары кідаюцца, бляха. І як біцца, ну? Забіць на таго, што знізу? Так мяне тады ён заб'е. Я не разумею, ну. Як мне пашанцавала зараз табе відэа. Так, конечно, можна было б і не рабіць. І можна было не хавацца. Ola Elena! Olena! Titera! Ola Elena! Polaris! Polaris! Ola Elena! Бля, хоць зараз бы палячыцца, ну. Так, хто зараз? Зараз плюс гэтая, плюс одна пачвара, якая мне між перашкаджае. Ну, трэба было. Трэба маны тут так трошкі. Все было б файна, от калі б мне трошкі маны было. О, яны вось калі тры ў паветры, я не ведаю, вось гэта чамусьці. Чамусьці вось першая фаза меня не напрягаюць зусім. А вось гэта апошняя фаза, яны. Я не магу чым патлумачыць. Чым яны адрозніваюцца? Я нават не хвалююся, калі маны няма. Скотина. Я просто на іх як танк іду і ўсё. Дотягнувся. Да бляха, ну. Polaris! Titera! Polaris! Olena! Polaris! Vector! Polaris! Осторожно. Polaris! Да я ж ударил по этой мухе, ну. Яна мусіла вверх подлететь. Не мусіла было так здарыцца. Olare. Lara. Olera. Olare. Ola ele. Да мы будем бить по им, ну. На гэтых нельга без маны прыходзіць. Ты памрэш. І мне здаецца, было 4 ці 5 здароўя, я двух мух памер. Мухі 2 дамаюць, ці што я забываюся паглядзець, колькі мухі дамаюць. Мне здаецца, я мушу там жыць і жыць. А памёр хутка. Отъебешься от меня? Не отъебется. Ну да я уже на гору лезу, ну. Да забей ты яго, ну блядь, ну чё тебе тут так заставаўся? Не дотягнувся, бляха, ну так добре було. Да не у той бок. Olera. Polaris. Gitera. Ola ele. Lara. Ola ele. Vector. Да блядь. Не атрымліваецца. Гэта табе за тое, што выдаліў стрым. І не кажы. Не, ну гэта вось файт такі добренькі. Чые зацекла ўжо. Цудоўна. Михась мастер звязвання. Ні по кому не потрапив. Серйозно? Ні, я не там став, він мені прям на голову стрибнув. Я навіть не просовуюся далі. Та охренел, бляха. Стрибать на голову мне. Дьявол стрибанул мне на голову. Ну столько долго она лечится, ну. Що не спим? Да все ось гэта не прийдеться. Я ще 15 хвилин і спим. Серйозно? Ты, бляха, что ты робишь? Что ты робишь, скотина? Ты, блядь, гэтую ману копил? Копил? Оп, твою мать, что это здарилося? Капец. А что здарилось? Капец, блях, это как казахопа китайская. Згарыць хутка такімі тэмпамі. То адрубіцца сама. То вось нейкі ходак зламаўся. Спадзяюся, нікаго не разбудзіў. Olera. Olera. Ora Elena. Salvados. Vector. Salvados. Ora Elena. Salvados. Chitera. Polaris. Дацягнуўся, скаціна, паглядзі на яго. Да не ў той бок. Да Хагнет, што ты робіш? Ну. Да Хагнет! Трэба захоўваць, бо зноўку саромліва пачысціцца. А што там, давайте паглядзім, што там ака. Это вертолеты вось гэты? А. Бля, ну гэта гучыць жахліва. Гэта гучыць жахліва. Поставлю на будильник. Да бляха, ну серьезно? Да, серьезно. А біць будзем сёння, не? О, ну, нарэшце. Па камусьці ударылі. Ну, блядь, ну! Скотина. Elena. А можно? Chitera. Не можно. Да вы что вверх націскаю? Ну, калі ты наверх націскаеш, то гэта нават не прыжок. Ёсць хоць одна прычына ў меня націскаць уверх, хто ведае? Да блядь. Да блядь! Всю ману высмоктал, ну. Только каб пасткі выставлять. Ну, а я вось навошта натискаю. Дарэчы, краба ўжо забівалі не адначасова. Я, здаецца, да 8 ці да 9 хвалі дайшоў. Навошта я палічыўся, хто ведае? Бо могу себе позволить, правильно. Ты, блядь, шамку. Прыгать на яе нельзя. Не прыгать, не дотягиваешь, я не разумею. Так само файна. Elena. Ola Elena. Пізда, блядь, зараз вибухне. Зараз вибухне. Ну не, вернись, вернись, гульня. Да, блядь, як ты задел? Давай биться с тобой нормально. Да бля, ёбаный крам. Я полечиться хотел. Так, добра, гэта было. Вось гэтых я яшчэ забіваў, вось на наступнай хвалі вылезалі яшчэ дзве медузы, вось гэта і адзін, які кідаецца. Вось, і яны меня уже забілі. А больш я не здолеў. Добра. Дзякую усім, што былі. Ну, напэўна, заўтра у нас будзе гэты самы. Як ён называецца? Сифон фильтр будем працягваць гуляць. А ў пятніцу Хэллоуін. Магчыма, пагуляем, магчыма, не. Не, я буду намагацца ў пятніцу зрабіць нешта хэллоуінскае. Але паглядзім, як адбудзецца. Вось, дзякую усім, што былі. Добрага ўсім стрыма. Дзякую, дзякую, дзякую. Усе на месцу, дзякую, Усяслаў, што завітаў. Дзякую рэйдерам за рэйдзікі. Пабачымся заўтра. Да пабачэння, гуляйце ў добрай відэагульні.